Mah ka lei ummi cycle le ka lei ummi cycle he a sining ka vun tlawmpal ka vun chim hna le ka lei he ka lei he ummi he a min ah BMW si. Cun R6 si, Yamaha R6 si. He a chuahnak Japan si. Ne he chuahnak he Germany, Germany in rak lami si. He ma cun a CC he CC he thongkhat si. An ka lei he CC he zaruk si. Ma cun chuahnak chuahnak India si, chuahnak India. CC he zathum sawmkua si, zathum sawmkua. Chuahnak India si. Piahmi kilu pawl zong nih cun aa dang cang. Sei ka vun hnu lai. Makha, san san kha. Kan pe nga la pa la la pa la. Kai ka chan kai ka chan na si chan ki ko se. Ba aliam ni hai ka pak chan. Shack on his tiptoes, top the Empire State Building. This shit is like child's play. Children, I will not annihilate, kill them. I fuck around and pile 8 million dead little juveniles. Wait, children, I'm waiting for trial. They tilting. Saying it of Trump. Mike Pence will get killed. If you're hypersensitive, I wasn't referencing the vice president. Chill. I mean, my pen Hakha cun mah a si to get ill. Pakhat bak lawng um. Violence, but with skill. Tulio That's cu why pakhat hence bak when lawng I kha write vun hmu lai. hits with the mic and pencil get killed. Yeah. Vun hmu lai. Then I'm still rider. Even if I don't fight, they never gonna get rid of the fight in the dark. Claws like some off your jaw, rip it off with one swipe of the claw. Bitch, you remind me of myself. Next time that I cough. Mah bia si. A dang tlawmpal ka vun chim ta la maw? A dang tlawmpal ka vun chim. Thong pariat si. Cun tu khan cun lio khan cun tingza la sawmnga a dang vun chim ta la maw? Cong cong sua si khan cun lio mai cun tingza la sawmnga kong cun cong se ta te pus maw? Cun a lei a lei a lei mita pa mita pa nih a chimmi he mita pa a chimmi cu a tlawm lei zathum na ngeih hau, zathum na ngeih ahcun mah tluk a ṭhami he na ngah la. Cun Cun a pi cu zathum sawmkua si, zathum sawmkua si. Tulio ahcun ting sawmnga hrawng an ngeih ahcun cawk khawh si. Ting sawmnga hrawng. A biang si le cycle cawk le zuar na duh si ahcun kan sinah cawk khawh zuar khawh si lai.